Ko te mea nui kia mōhio ngā tauira a Ahorangi Witi Ihimaera, kāore e tika ana kia tāhae i ngā rerenga kōrero a ētahi atu mō tāu ake mahi, mēnā rā kāre ngā tāngata nā rātou nei aua rerenga kōrero i te mihia e koe. Hei tā Ahorangi Keith Sorrenson, ka, kua mau ake a Witi Ihimaera mō te tāhae kōrero i ngā tau o mua, nō reira ehara tēnei i te wā tuatahi. Ā, hei tā Ahorangi Steed, me kaua ngā tauira e whai i tērā momo mahi, kei kore rātou e puta i wā rātou whakamātautau. Te mate rā, ko te tuarua tēnei o ngā hapa. I hapa i roto i te matriarch, ā, ko tērā hapa, te tikanga kē hei whakatūpato i a ia. Hei tā Witi Ihimaera, kei te whakatikatika ia i tēnei hē, ina rā kua puta tāna whakahau ki ngā toa hoko pukapuka, kia mutu te hokotanga atu o tāna pukapuka The Truena Sea, mēnā he mānukanuka ō aua toa.